Timasakbayan ni Ilocano Radyo Drama, agdingding ang kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakapsat-kapsat kinamin nga kailian iti asidig kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nalpas kun anarikos ti amin na pasyente dito ayan ko award. Talaga nga doon ka na yung ti pasyente dito ospital na pagpapayak. Juan Gayam, mapanak man iti ER. Papayaban na kano ni Dr. Reyes. Ni, adaman ang emergency. Ay, kasi mo't nagiti aday ti ER. Kanayon da makumikom. Ha? Kasla ni Papang Daychay Diyos ko, isuwag pa iso. Papang! Apay nga da kayo dito ospital? Anak ko, ni mamang mo tintaray mi dito ospital. Isutin sarat da dita ER. Anya? Apay Papang, anya tinapasama ka ni mamang? Tsaka mo anak, tsaka mo. Basta itay mangmangan kami. Tumakdar ko maamapan mangala iti danom, kalat mata na natumba. Kasta ka di. Mabit lang nga Rod. Agyan kayo dito'y. Tasurutak ni mamang iti unag ti ER. Anak, ang mga noon niya ti mapasamak ka ni mamang mo. Relax, Papang. Di ka agdanag. Ang mga noon niya mo ti mapasama ka na kayo. Sana balit ada ni mamang dito ospital. Kat madaman ti panang taming daken kwa na. Sige nga Rod anak. Mapan ka ni tayan ni mamang mo. Si Kanti makaamukan kwa na. Shane, kumusta ni mamang mo? Na-stroke ni mamang, Papang. Comatose. Anya? Diyos ko. Delikado ka diti kasasaad na, anak. Uwan, Papang. Ngam di tayo maawanan itinamnama. Amo kasan abaybay anti Diyos ni mamang. Kalaat na ito ang napasamak ka ni mamang mo, anak ko. Nagsaranta mo titay bigat. Awan mo timbaga na ama di amarikrik na ngumapay ngaya kastoy mo tan. Papang, traidor ti sakit ni mamang. Agkararag tayo. Amok ati Diyos laangan ti makatulong kada tayo, Papang. Komatos pa'y laang ni mamang. Diyos ko. Amo ka delikado ti kasasaad ni mamang. Ngam no itulok mo apo nga agbiag pa Sapay ko mata makariingan. Ngam no agpatinggalaangan dito iti bulod na abiyag. Saan ko mga agregatan Diyos ko? Amo ka nasakit na ito'y para ka ni Papang. Patpat gan na unay ni mamang. Manipod pa idi. Sanda nagsinsina apulos. Kat amok nga niya man ti mapasamak ka ni mamang. Sigurado arik na ang tuunay ni Papang. Numapalin. Di na kami kumapay panawan ni mamang. Ngamnoan niya man ti pagayatam. Iso ti masurot. Diyos ko. Naimbag mo ta naghawid ka, Shane. Siyak pa ilang ti sumublat namang bantay ka ni mamang mo yung ospital. Tamok anabannog ka unayin. Ag duty ka iti ospital, kanadapay ijay ni mamang mo abang bantayam. Papang. Aginanak amot anak ko, tasyak ti mapan iti ospital.
Agkuyog tamot lang ang agsubli di ospital, papang. O umay kayo lasukunan. Ni, kunak man no nagawit ka tagi na naka. Awan ti dutim ita anak ko, isong agbatikan dito'y balay. Siya akong tagsubli di ospital. Sumurotak, papang. Asikaswan tayo timangkay ni mamang. Anya ti kunam, anak ko. I'm sorry, papang. Nga maawanan ni mamang. Pimusay. Anya. Oh, Diyos ko. Diyos ko. Apay, pinanawan na kami ti asawag. Apay, pinanawan na tan ni mamang mo. Papang, nalabit nga agpatinggalaan dito'y ni mamang. Aklunan tayo nga awanan. Impulang nagtipulod na abiyag. Diyak pa'y pulos na kasarita ni mamang mo. Nagsakit na ito ang napasamak kankwana. Kasaluwag pahitan, awanan ni mamang mo. Di ka ganak, papa. Diyos ko. Di kay baybayan. Nang runa itatadwa talangan anabati. Namnamaan niyo, di kay tubaybayan, papa. Pimusay kalpasan di sumagmamanual daw. Akaadda na iti ICU iti ospital apang papaaya. Nasakit tinapasamak manang nangruna ken ni papang. Nakitak tinalaos sa panaglading iti amak iti ipupusay ni mamang. Napalalumet tiladingit kumanang namjak unay impakita iti amak. Tapno saan ang nakarkaro maayayan na tibagina iti panang-panaw kankwanan ti inak. Kadagiti umuna abulan akaawanan ni mamang, saan ang matagtagari ti amak, namjak nagliway amang liwliwa kankwana. Adakon, papang. Nasayaat mo't anak ko. Kunak na ag-overtime ka man ay. Saan, papang? Saan unay nga do ti pasyente ita? Iso asaan na ka nag-overtime? Kun kasi kayo matakanayon nga agmaymay sa dito itong galada duty. Di nakapagdanagan, Shane. Kabaulak tagmaymay sa. Iso na laeng ta. Kanayon amalagip ko day di mamang mo. Maikawa ak taawanan dito'y balay. Papang, naragsakan ni mamang itisidong tinamarswa. Sigurado ka di na kayat day tama paspasama kada kayo. Di na kayat akanayon kayong agladingit. Ay, diyak lang amin maaklon nga aging kaita. Tinapasamak ka ni mamang mo. Papang, kasta ti pagbanagan tayo amin. Awan ti bumato dito rabaw ti daga. Isu na laeng, ta depende day tano asino ti umununa. Anak ko. Tinasayat nga aramidan nyo, rumor kayo, mapan kayo agpasyar. Sarakan nyo dagiti gagayam yo tapno maliwliwa kayo mat.
kasmat la iti sigod nga aramidon nyo idi kan ni mamang. Day tangarod tirigat na ita anak. Tawan mo't ni mamang mo akad kadwak. Papang, aklunan yun ti kinapudno. Ang mga noon niya ti mapasamak kada kayo no kanayon kayong agladingit. Tinasaya at agpeles kayo. Tamapan tayo mangan iti paborito yu a restaurant iti daydi mamang. Agmano ak anti. Ay, kasya na ka ti Diyos balasang ko. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka. Kumusta mo ten ni papang mo? Ay, day tangarod ti parikot ko ita anti. Iso nga imayak dito balayo. Hapay aya balasang ko. Anya ti parikot. Aging gangamin ita anti. Agladlading itlat ta ni papang. Kat madanaganak, ang mga no isumot ti agsakit iti kasjengar aramidon na. Nang runa kat agmaymay sa iji balay, no kasta nga da duty iji ospital. Ay, narigat at talaga da ita, balasang ko. Awan ti kasarsarita na, no kasta nga awan ka. Ay, talaga sana maliklikan nga agladingit, no malagip na da di mamang mo. Auntie, napanunot ko nga rod anasaysaya at no dakad kadwa na iji balay no kasta nga awanak. Total, adamot na kasinsin nga agnana diti balayo. Apay no umay kayo laangan agyan iji balay. Pangaasi yu auntie. Kaasi mo ti kasinsin nyo. Umay kayo tapno dakad kadwa mi iji balay. Ay, bay ang balasang ko. Ta kasaritak to di kasinsin mo no umanugot. Amwak pa'y no anya ti pangadeng na. No umanugot, di umay kayo kaduan ka ni papang mo iji balayaw. Ay, agyaman na kanti. Sapay ko mata umanugot ni kasinsin. Andati ko nam anak. Lapan kay tayan da ikit mo a Lorraine. Wen papang, napan ko kinasarita. Sanay, may papanitian niya ngay anak. Madanaganak ngamin kada kayo no awan kadwayo dito'y balay. Nang runa no da jutik iti rabii. Isoan, nagpakpakaasiak. Amangan no manugot nga umay agyan dito'y balay tapno dakad kadwa tayo. Kabaelak met anak ko. Agam no kaya't lakit din niikit mo, di kad nasaya at launay. Wen papang, total, napadasan tayo mutan anak kadwa ni Auntie Loring idi estudyante akpay. Kan agtrab-trabaho kayo pa iti daydi mamang. Nasinpot ni Auntie Loring, papang. Wan anak, nasingpot di kasinsin ko ani Lorraine. Isungarod akay kayat daydi mamang mau. Sapay ko mata umanugot da kasinsin nga umay dito ni Auntie Loring, papang. Tapno agbalin mo tan akampan ti tiriknak. Nang runa no panpanawan kayo dito balay. Ay, mababainak nga rudan kan kasyen. Di ka pa'y makaaliwak sa'y matan. Namalpas ti panag-duty mi sa ospital, agawid ka adagaos. Di ka pa'y mapanagpasya kadwam kumamot dagiti gagayim mo. Okay laang, papang. Pakaragsakak mo ter aramidag. Saan ka di nga ingkarik day takada kayo? Adi kayo baybayan? Wen, nga mabaybay amutan tabagim anak ko. Nahustuan kan iti edad. Panawon mutan atap no maadaan ka iti bukod mo a pamilya. Kasano ko mapasamak day ta, papang, katawan mo't boyfriend ko. Madanon tulat ta day ta. Ang mga numabakatan ka abalasang.
Kasanukan tula nga nukas pangadigan awanak ton ito'y abiyag. Asinon to nga iti mang taripato kan ka. Di da ka di pagdanagan, Papang. Kontento ako nga da kayo iti sibay ko. Ada kayo ti kanayon a pagserserbyak. Ngam panunutam mo't ti masakbayam anak ko. Kasapulam ti katakunay-nay iti biyag. Agyamanak tay manugot ni kasinsin nga umay kayo dito'y anti. Ay, huwag ka anakan. Ay, kaasimot nga agpaiso ang mabatbati ni Papang mo. Ay, kamaudyanan na. Kampantento matlaangan tiriknak amang ibati ka ni Papang nang runa no da duty kiti rabii anti. Ay, di ka madanagan balasang ko. Itatada akon. Jak to baybayan di Papang mo. Ay, kaasi ka ba't? Agtrab-trabaho ka lang arudin. Pagdandanagampay ni Papang mo. Huwan nga rod, anti. Adapay dagiti ka nito ajak makaid na iti ospital. Tapang panunutak ni Papang. Ita, saan kan nga agdaan nagbalasang ko? Tada akon amang taripato kun ni Papang mo. Talaga ngamin ajak makaid na tunggal adak iti jutik, nukas jay amabati ni Papang iti balay nga agmaymaysa. Patpat gak unay ti ama, kat jak kabaelanan ti mapukawan pay iti maysa nga ipatpateg iti biyag. Hypertensive mat ngamin ni Papang, akas matlaeng iti day di mamang. Gapoy tinalaos nga attachment ko kani Papang, nalipata kun ti may papan iti bukod ko a pagragsakan. Jak pulos nagin entertain kadagiti nagararam kanyak. Gapo ta jak kayat na adda kagudwa ti amak iti atensyon ko. Kayat ko maaginggat kabaalak, ipaay ko amin na pagragsakan ti amak, agingga nga adda pay iti abiyag. Ken kayat ko maagingga iti maudi nga angas na, siya ti adda iti sibay na. Naglabas pa iti panawen. Kumusta ni Papang, anti? Ay, kasbatla ang itisigod balasang ko. Sa anunay amang mangan, ken madlaw akas lakanayon nga agkakapsot. Di namot ngamin kaya ti rumor nga agpalailang, anti. Imbalod namot ti bagina dito'y balay. Day tamot ti kanayon ko nga ibagaken kwa na balasang ko. Kung nakarumar mo tapno saan laang nga adday ti unag ti silid na. Ay, wano saan, uray agpag na pagnala ko ma dito'y arubayan. Ang madimot balasang ko. Ala, ituloy yung lata dagiti sigod nga aramidan nyo, anti. Obserbaran tayo ni Papang. Kat no masapul nga ipan iji ospital, ipan tayo laangan. Kabanog mat no kanayon nga ado ti pasyente. Kumusta nga tamot ni Papang? Di namot ngamin tulungan ti bagina.
Intulok na mo't ako mapsot. Uray ka sa no ti ayat ko amang ipasyar kan kwa na. Di na mo't kayat. Nurse, excuse me. Adto yung diaga sa kasapulan ti inak. Sige sir, agyaman nak. Masaapol ngamin ang mainom na daytoy inton alas 6. Ibagayo lang na dapat kasapulan. Wan gayam, siyak ni Ron. Siyakmat ni Shane, sir. Ron ko malatan, nurse. Katagyaman na kiti pa na nga si kaso iti inak. Trabaho mi daytoy, Ron. Masapol ang mataming anasaya at dagiti pasyente mi. Kan maysa, nasingpot a pasyente ni nanang mo. Talaga nasingpot ti inak. Katpatpat gak unay. Iso akas taunay ti danag ko'y di nagsakit. Iso ngayon taray ko adagos dito ospital. Agpada tagayam. Kasta akmot ka ni Papang. Sige ha. Panawon ka pa'y ditoy. Mapan ko pa'y kitaan dyan may sa pasyente. Sige lang, Nurse Shane. Katagyaman ak unay. Manak, nakaawid ak matlaangan. Ay, ada ka mo't gaya man, balasang ko. Daala agar mo sarkan, amok anabanog ka nag-duty nagpatnag. Ni papangay anti, nangan ka din? Ay, saan pa'y mo't arimwar iti silid na balasang ko? Ay, jak mo't tinuktukan, tamangan kunak no nakaturog pa'y laeng. Naladaw ngamin anaturog idirabi Ha? Apay anti? Anya tinararamid na? Ay, mas daawak nga ron idirabi ta nagsaranta abot. Nabayag ang nagis-istorya kami dito'y salas. Kun nagadaw nga ibilbilin na. Nagbilin, anti? Wun, balasang ko. Di ka kanubaybayan, takakaasi ka nga agtrab-trabaho. Kunti kayat na kumakanaw, makiasawa ka beton, tapno adamang taripato kun ka. Ni papang talaga, kanayon aday tatibagbagana, magagaran samutan ang maadaan iti apo ko. Ay, babalid akas tabalasang ko. Madanagan kano kunana, amangan kano numabakatan ka balasang. Ay, sige nga rod, auntie. Siya kunti mapanmangriin ka ni Papang, tapno agsasango tayo amangan. Mabitlaang tamapan ko riingan. Narnakan pa'y laang ni Papang. Itamon pa'y anaimas ti turog na kataldawan. Tinasayaat, riingakon. Papang, aldawan, agriing kan tamangan tayon. Papang. Apay kastoy tilangan ni Papang. Kasla. Diyos ko. Papang. Sana nga kang angas ni Papang. Papang.
Nagkasang matan ti kastoy na pasamak, anti. Diyak pulos nakasarita ni Papang. No amukla kumakas di iti mapasamak. Diyak kuman simrek iti da idi arabi. Awan mo ti makaammo akas di iti mapasamak balasang ko. Nagsaya at ti panagsarsarita mi iti da idi arabi Tagayam, dayjayan ti maudi a panagsarita mi. Anti, isumot lagaya managado ti bilin na kanyak. Ay, patpatgan na kaunay ni Papang mo, Shane. Amok na ita, anti. Iso ajak pulos binaybayan ni Papang. Sipod pimusay ni Mamang. Kasano akpaitan, anti? Kasladyak kabalan ti agbiag nga awanan ni Papang. Agtultuloy ti biag balasang ko. Nakarkaro nga agladingit ni Papang mo sa di naman ti ayan na ita. Numakita na akasta ti mapaspasabaken ka. Diyak amuno kasano ak amang rugitan. Taawanan ni Papang. Amo ka kabaalam da ita, Shane. Adda kami laeng dito'y amang suportaken ka. Di da kabaybayan balasang ko. Nalpasan ti Jutik. Agawid akmutan. Hello, Nurse Shane? Ne, Sir Ron. Apay nga da ka dito ospital? Ada ka din napasama ka ni nanang mo? Ada ka di manan dito ospital? Naimbaganan ni Nanang. Siyempre, nalaing a nurse tinang tamingkan ko, ana. Apay nga ron nga da ka dito Kinapudno na. Idi pa'y napanalawa sa birbiroken ka. Ngam ko na daan nakalib ka kano. Kaputa, pimusay ni Papang mo. Condolence, Shane. Agyaman nak. Naimbag ni nanang mo. Tanalasatan na ti sakit na. Ngam ni Papang ko. Awanan. Pinanawan na kon. Maladingit anak parakan ka. Ngam di kag danag. Ado dagiti mangipatpatagkan ka. Masigurado ka saan da ka baybayan. Ron. Mabaling ka din awisan kang agmerienda. Tapno makapagamamuta na sayaat. Ha? Sure. Day talagayam. Sige. Agyaman na, Shane. Naimbagarabi iyon, Nana. Adda ka din ni Shane? Ay, adda barok. Ala, dumanon ka. Agyamanak, Nana. Agtugaw ka barok. Mabitlaang taayabak ni Shane. Agyamanak, Nana. Ala, aguray kalabiitan dito, barok. Nakapasyar ka man, Ron? Pasensya ka na naistorbo ka. Amok ka day off mo. Isa sinarungkaran ka. Shane. Patsyak nga mo muna niya ti gagarak. Kaya't kung ay darirag ti panagayat ko kun ka. Ron? Napaniknik amot siguron. No kasano ti panagayat ko kun ka, Shane. Ay ayatan ka unay-unay. Amok day ta. Kat napanak na kakon, Ron. Ngaman niya. Kunak no napanak na kamon. Anapod no ti panagayat ko kun ka. Pasensya kan. Saan ka narigat nga ayatan? Kasladyak pa'y nakasagana ang makirelasyon. Mga no jak masulnitan ti panagayat mo kanyak.
Amok ti pagdaldalanam, Shane. Itulok mo kung mga andingayan ka. Tapno lumagantan niya man na bakbaklayam. Ron, Ngamdi kag danag. Makaurayak. No ka na nakasagana ka ng mga klon kanyak. diyak kaya tagbalin nga unfair kan ka, Ron. Kaya't ko masigurado, no talaga nga ayat ti marikriknak para kan ka. Ngam ulitek, awanan tinaskan apanagnakam kanyak. Saan ka narigat nga ayatan kunak manen? Nagsaya at ka tao, Ron. Agyaman ak, Shane. Katulitak mat. Ay ayatan ka unay-unay. Kat nakasagana ak nga aguray. Aging gay ti nakasagana kanton ang makirelasyon. Ngam kadagidi a panawon, talaga sa anak pa'y nakasagana ang makirelasyon. Gapu ta sa diwa pa'y laang tisugat ti pusok, agapuanan ti ipupusay day di amak. Panagliknak namin idipimusay ti amak, kat nagtupak kanyak ti langit. Tila ang pagyamanak, saan asimuko ni Ron, kat talaga nga inaramid na ti amin. Tapno maandingay ken maparagsak na. Imparik na asaan pa'y akanibusanan ti lubong, iso akalpasan tinasurok a makatawan a panagarom na kanya, inaklon kumatlaan ti panagayat na. Nalaos ti ragsak ko sipod na addaan kamin iti relasyon ken ni Ron. Iso tinangsulnit iti pasat ti pusok, anapanawan day di papang idipimosay. Kinapudno naman ang umadanin ti panagkalay sami, kat mamati ak ajak tupulos agbabawi a makikalay sa kankwana. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, impakitam dito'y ti kinapatagkan ka dagiti nakautaham iti biyag, awan sa bali, no saan adagiti dadakkel mo. Mariknak matiriknam idipimusay dagiti dadakkel mo, nang runa ti amam, takas itinakunamon, na asidag kakankwana. Ngam di tamat anapanagnakam, adi nakabinaybayan ti Diyos. Tanasapa man na si Mina ito'y abiyag dagiti ipatpatag mo anagannak, dimtan mat iti biyag mo ti may sa atao, na ammom amapagtalkan, ken pangitalkam iti amin mo. Itapay laeng, kablaawan kayon iti umadanin a panagkalay sayo. Kat dawat ko iti namarswa, ti agnanayon a kinaragsakyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo. Iti amin na napasamak may sa tinay pagkita, ti tao ket adaleng pamayanan na amang baliw. Dayto iti mensahe iti masakbayan, intayon manen iti sumaruno. Welcome kabsat, adda aramid ti pusum kengkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusum. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Mamang, napanan ni Papang? Kinuyog na ni Lolom anak ko. Ada na pananda. Sa dino, Mamang? Amumot nga elder ni Lolom dito lugar tayo, ambet anak. Kadaw yan nga iso ti ayabanda, no adda dagiti rumso aparikot. Wan nga agpaiso, Mamang?
Kaya't pa'y dagiti kabaranggayan tayo ti agkamang kan ni lolom gam iti kapitan dito'y lugar tayo. Apay, mamang. Ay naambet, ubing ka pa'y anak ko, di mo mutla maawatan naimbag. Ha? Iso adi mon damagan, takas itinakon-akon, di mo mutla maawatan nga uray ilawlawag ko ken ka, taubing ka pa'y anak ko. Tatang, madlaw na bambanog kayo Awanan yaman na daytoy anak ko. Kakangay lang itikas kanya nga agsalugan ti pigsana. Anyamin tinapasamak iti pamilya damanang biring aya. Anyapay kuma. Kasi ti sigod. Nabartak manan di manugang da akibor. Ang makagapunapay nagkuguluda. Ni Desto? When Yolanda. Nabartak manan. Kat inapan na ti asawa ng anak da bering. Siyempre, isakit da bering kan ti asawa na ti anak da. Ngam saan mata nagpakilga ni Desto. Impawing na kano ti pungtot na kadagiti katugangan na. Kat kinabil na pa'y ni Ponso. Ay una yan. Nagawan kat abainan ni Desto no kinabil na ni Mang Ponso akatugangan na. Talagang awanan ba hindi dya, Desto? Isungay tayo simbang putak ka dyan. Diyak nalapdan ti bagi ka ng pasubsub kan kuwana. Ay, naimbaglaangan, tadi na kaimot din ang ran ni Desto tatang. Diyak matitulok na ita, anak ko. Uray na ko nakasumalog ang tipigsak. Diyak itulok akaskan ni Desto lang timangdangran kanyak. Diyak itulok ka pulos. Baka talaga ka ni tatang mo. Ne, apay ngay atatang mo kung kunang matlatan ka ni tatang. Kasla di mon kayat nga agbalin nga amati amak Si kakit di mat Yolanda. Tila ibagbagam. Inton kwan, nanggag na ka ni tatang. Sus, onay kat adanag mon ador. Dinak mangag ni tatang, taad-datamot dito'y silidta. Adda iti may kaduakad sa aran to'y balay ti silidta. Idinto taadda ni tatang idi baba. Anyalatam mom ngay. Ang mga nadadita silid ni ambit ni anak ta ni tatang. Numangag na ka, ang mga noanyapay ti kunain na. Sika talaga. Di ka agdanag, tadi nakaananwan ti amak. Nadnadlaw akay kayat nakapay ngam siyak amis mo nga anak na. Sika talaga. Tila sasawam. Hanggang puwera angaw. Talaga sa bali ni tatang. No isun tinagsaw, agulimak ti amin. Gapo takabutang da ni tatang, kasta ka di? Saan Yolanda? Sa bali no kabutang da ka. Sa bali mat no rarauman da ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ador? Saan nabutang ti marikrik na dagiti kalugaran tayo para kan ni tatang. Iso adumdum magdakan ko na. Dangdang ganda ni tatang. Gapu tararauman da. Anya di kunayo, tatang? Panggaputag kandidato kas kapitan dito'y lugar tayo. Iti masunga na pa nagbubutos, Yolanda. Anya? Anya ti pa nagkunamanag. Tatang, amoyumat nga uray barangay eleksyon laang dito'y lugar tayo kat nabara. Nakabutbuteng. Yolanda. Makapaamak mo ti kasta a desisyon nyo, tatang. Isa panunutin nyo kumana imbagday ta. Desidido ako, nanak ko. Pinanunod ko na yung bagay ito'y. Nang runak at siyak matad at napagkamangan dagiti kakalugaran tayo. Saan damat nagkamang kan ni kapitan,
Unita sino man nga opisyal ti barangay. Dito'y matbalay ti turungan da no da pakasaktan da. Tatang, Isatap no na nanay lang nga roda na makapagserbiak. Ang kandidato aklangan na kapitan ti barangay tayo. Iti masungad abasing kawel. Naimatang na kuwan ti kinasaya at ni Lolo. Iso ti may isa kadagiti mararaam nga elder iti lugar mi. Kat iso ti masansan a pagpaarayatan dagiti kalugaran mi, tunggal adda ti susik akayat da maurnos. Kas kuma iti saan a pagkikinaawatan dagiti agkakapamilya. No addag kalaysa, kanayon nga iso ti ayabanda amang ted iti pamagbaga kadagiti baro a kasar. Numano atawon mat akasta ti aramid ni Lolo, aging gangarod na iti may sa nga aldaw, ingkadang na ti agserbi iti barangay mi para iti pagsayaatan ti amin. Saan a panagpanakal, nam saan akasapulan ni Lolo ti agkidaw iti suporta dagiti kalugaran mi. Daputa mismon a dagiti kalugaran mi ti mangkumkumbinsir kankwana na agbalin a kapitan del barrio. Idi mangrugin ti election period, kinasarita ti agdama a kapitan iti lugar mi ni Lolo. Anya kumaga pong agsanudak iti kandidaturak. Kat mismo na dagiti kabaranggayan tayo iti mangkidkid daw nga agkandidato. Kabsat, pampanunot lang ti karadkad mo. Di nakabaglan nga abaken iti masungad a panagbubutos. Para makita. Sige. Addaken ka na ita, kabsat. Di munto ko mga rod ko naan, asaan ka binalakan? Pangpagtanak ka di, kabsat. Saan, kabsat? Ngamno dimngag kakadagiti na iba kakitay. Patsek, akay lalaam ti karadkad mo. Sana ka mabutan ko, nakmat. Katawan ti makalabot kanyak iti panagkandidatok. Narugi akon. Kaditi makita ka na bara suporta kanyak dagiti kabaranggayan tayo. Patay lang ti makalapad iti panggap ko. Ambet, anak. Anya ti napasamak, mamang. Jakmut amo, anak. Madama ti panagsarita da papangmukan ni Lolom. Mamang? Sabali ti agparparik na kanyak anak ko. Ha? Apay, mamang? Itinakitak ajar da tatangken kapitan a nagsarsarita itay. Panagkunak saan anasaya at tiba nagtinagsaritaan da. May ipapan iti eleksyon? Awan mo ti sabali abanag ang mabalinda pagsaritaan, no saan ati masungad a panagpipili ang bet. Iso ang mamati akakasta talaga. Matikawak, mamang. Gaputa ubing kapay unay para kadagito'y abanag anak ko. Saan mo abasta maawatan nga uray pa'y ipalawag ko ken ka. Mamang? Iso ang marigatan nak ang mangilawlawag ken ka, noan niya at talaga ti mapaspasamak anak ko.
Naglawag a pinangtaan ni Kapitan ni Tatang, no kastagayam ti imbagana. Madanagan na Yolanda. Ador, Amutang agpadpada. Asaan asinsinan ti grupo nga imbaga ni Kapitan Abaker na iti masungod ni eleksyon. wan nga rod. Kas iti imbaga ni Tatang, NPA kano ti grupo nga imbaga ni Kapitan Abaker na. Dahil tangarod kat. Katamu tayo nga oray suportado ti intero a barangay tayo ti kandidatura ni Tatang. Posible ang mabaliktad ti amin na agtignayan dagiti makakanigid a grupo. Ador, Iso ang nakabutbutang da ito Yolanda. Saan asinsinan da ito a sitwasyon a nasarap ti pamilya tayo? Nangruna ni Tatang. madanaganak para iti amak Ador. Amang noon niyo ti mapasamak kan kuana. Saan lang ani Tatang ti posibleng agpagkad Yolanda? No di kat ti si bubukal a pamilya tayo. Nawatam ka di amin dagiti imbagakan ka Yolanda. Tatang, Nakasaritak mo tinador nga asawam. Kastamad ti kabsat mo. Naibagakon kadakwada ti rumbeng nga aramidan nyo kadagiti sanikwa na ipundar ko. ngam, apay akas tat ibagbagayo Tatang. Apay nga ibilbilin nyo mutan kada kami dagiti sa nikwayo. Nasaysayatan nga iti nasapapay. Maibilin kung ti amin kada kayo. Tapnawan to ti rumso aparikot. Tatang, amuyo ka di amadandanagan iti kastangar aramidan nyo ita? Iti kastanga ibagbagayo? Yolanda, No namnamain nyo nga dadakas ang mapasamak iti itatapugyo iti politika, kidawak nga isa no julaangan ti kandidatura yo Tatang. Saan kayo nga agkandidato a kapitan dito'y lugar tayo? Yolanda anak ko. Dakil ti panagtalag kanyak dagiti kalugaran tayo. Mangnamnama da iti nasaya at maaramidak kas kapitan ti barangay tayo. No siya ti mapagkasatan. Agpaiso Tatang, ngam na agpagad kayo mat iti kasta nga aramidan nyo. Saan nyo laangan nga ituloy? Agpakpakaasi akada kayo. Yolanda anak ko. Diyak mabali na paayin dagiti kalugaran tayo. Kan naibagak mo kan ka. Agkandidato ak saan a para iti bagik. No di kat para iti pagsayatan ti amin. Kat saan ka mabutang iti uray anyapay a mapasamak. Masansan mat idin abilinan ni Lolok dagiti dadakkel ko. Kastamatan ti ikit ko, maipapan kadagiti na ipundar na asanikwa. Oray mako na anaganus payla ang kipanunot ko kadagidi akanito. Marikrik na akasla dadakas a mapasama. Gapo iti madmadlaw ko at tignay dagiti ipatpatag ko iti biyag. Nupay marigatan dagiti dadakkel ko amang ilaw na wag kanyak. Amuklatan nga da pa kainaigan ti masungad idi abasing kawal. Makalawas akbay adungtan ti aldaw ti panagpipili, nakaskas daaw nga imbilin ni Lolok nga umakar kami paylaang iti pagtaengan ti ulitod ko. Diyak pay malipatan ti panangbilbilin kanyak idi ni Lolo nga agadalak anaimbag, kan agbalinak kano anasayaat iti sabali. Kan saan kano arumbang amang namnamaak iti sabali, tapno maaddaanak iti narimat a masakbayan.
Jakmat maawatan no apay akas jay idi ni lolo. No apay akas lagpakpakadan kanya. No pay kasta, jak ingkas kaso ti amin. Kabayatan ti sa dagti eleksyon. Kumarumot ako maarot ti panagtibayok ador. Yolanda, Nang runa pa'y katkastoy ti kasasaad tayo ita. Agnanaad tayo di ti balay ti kabsat ko. Agmaymaysa ni tatang iji balay. saan niyag may ni tatang? Pasarayad da iya dagiti mang supsuportakan ko na. Ngam saan a kapamilya dagijay. Iso kaya riga na matlaang ti agmaymaysa. Kinapudno na. Diyak kumamot kaya tapanawan tayong agmaymay sa iya ni tatang. Ngam, amo mo ta di tayo mabalin asukiran ta nyaman nga ibilin na. Nang runa kat amo tayo apara iti pagsayatan tayo ti kayat na mapasamak. Ador, Tilangan ni karkararag ko. Malpas ko man ti eleksyon nga awan ti dakes sa mapasamak. Tapno makasubli tayo iti normal na panagbiag tayo. uwan kumarod ador. Tapno aggibusan ti panagtibtibayok. Ti panagdandanag tayo amin. Yolanda, Sapay la kuma tadanggan ti Diyos dagiti kararag tayo ador. Sapay la kuma. apa di ka pala nakaturog anak ko. Rabiin. Jak pa'y makaturog, Papang. Papang, kumusta ni Lolo? Di mo pagdanagan ni Lolom. Patsik ka natalgad ni Lolom iti balay. Kano nga agawit tayo? Eleksyonan inton bigat anak ko. Apa man na malpas na eleksyon, agawid tayo inton iti balay. Agdadan na tayo manan kada Lolom. Miss ko ni Lolo, Papang. Di kagdanag ambet anak. Kas itinakon-nakon, apa man na malpas na eleksyon, makasubli tayo ni balay. Kat agdadan na tayo manan kada Lolom. Nakaturog ka din ni Ambet. Saan pa Yolanda? Ngamimbilin ko kung kuha na asa na rumbang agpuyat. Tama kapadaka si Dobing akaskan kuha na di kasta. Maasya nakiti anak ta. Naganus pa'y laang. Nga mairamramanan iti kastoy mapaspasamak ita. Yolanda, No apay mo't ngamin ana panunot pa'y laang ni tatang ti agkandidato. Nakontento lat takuman kas elder a pagpapaarayatan dagiti kalugaran tayo. Total, makatulong mo't latta. nasyakla may sa maawatak ti amam. Kaya't na kami na mabaliwan ng tibulok a sistema. Kaya't na sumaya ti lugar tayo. Kat mairano dagito umili. Ador, Kaya't na nga dada... anya tayo siya, Ador? Ranipak ti paltog dagijay. Kasla... Anya, Ador? Kasla nagtaod mo ti balay tayo. Anya, Diyos ko, ni tatang. Ang talinad kayo lang dito eh. Ayabak na bayaw kung dagiti kakasinsin mo. Mapan kami ijaayan ni tatang. Dahito yan ti pagdandanagan tayo, Ador. Naisagmakan ni tatang. Pinagaramidan da ni ti dakas ti ama. Yolanda, Oray saan nga idiret sa dagiti panakabagi ti lintag. Amuklatan. No asino dagiti akin aramid iti daytoy. oray da kami kadagiti kakasinsin mo. Kung kadagiti kakabsat mo, Yolanda. Amo milatan.
Nangro na katadatin alam mi asurat da iti tatang. Idi marayat kami iti rabi nakangag tayo iti ranibak. Anya surat? Adtoy. Surat da ita da iti tatang. Basaem. Ipatpatag ko a pamilyak. Amok. Kasagway di eleksyon. Ang mga kikita kami itong kadag iti pimusa yung iba't patag tayo iti biyag. Marikriknak na ito eh. Ngam saan nakapalapdan iti pangtadag iti tao ang manang kuntaway. Saan isuda di makalapad kanyak. Amok ka posible pa kay sagmakak di panagkandidato. Kas kapitan di lugar tayo. Ngam talaga siguro akasta. Di importante kati ka gumakaramidan ti kabaalag para di pagsayaatan ti barangay tayo. Inaklon kanyak dagdamakan kalaban ko ang kapitan. Alam iti makakanligid ang grupo ti mairanranon iti pondo ti barangay tayo. Inaklon na mutla nga di na kuman kaya dagpailayon kas kapitan. Gumawat ka no ti maaramidan na. No sana dagtong palkadakwada. Kaputam ka na papatayin da. Karaman di pamilya na. Maawatak magkit di sitwasyon na. Ngam saan nakakaskan mo na. Ilang man tamatayak. Kaputa kaya't kung ay laban di karbangan di katuan. Maaklon ko na ita. Sabay lang kumatamaawatan nyo tinagbali na pangadan ko. Ibiyag yung kumati amin na pamilin ko kada kayo. Di kaya agputang iti grupo ang makagapo. No apayan ay sagmakak. Ipatpatag kayo ang pamilya. Ipatpatag kayo ang pamilya. Yolanda. Nagiti ayop. Wananday tibain. Ayop na. Ayop. Nang runa kat saandan anaabutan ti grupo anang papatay iti daydi lolo, tanakapanaw dan apaman na imarayat datatang ko kastamutten dagiti ulitad ko. Saan laan ati pamilyak tinagladingit no di kat amin dagiti mang supsuporta iti daydi lolo. Napno iti gura ti barukong titunggal may sa iti lugar mi, kontra iti makakanigid a grupo, amang ibagbaga na ilablaban dati karbangan dagiti umili. Ngam ti kinapudno na, isuda matlaang ti abusado, kan mangiruruman kadagiti nakakaasi nga agindag iti lugar na ayan ti operasyon da. Saan apa nangiruruman, ngam jak ibain nga aklunan, nga aming kami, indaw dawat mi asapay kuma, tamapukaw aminan dagiti kas kadakwada, tapno mamin pinsan meten na agulimek ti panagbiag ti tunggal maysa. Ididimakkel kami nga agkakasinsin, kaaduan kadagiti kasinsin ko alalaki ti simrek iti serbisyo, tabaran iti kastoy man la pamuspusan,
Maikan iti hustisya tinapasama iti daydi lolok. Daytoy ti pakasaritaan ti pamilya. Tuy pagayam mo, Kinunam a dekadan tinapalabas idinapasamak ti amin, nga mamatiak nga aging gaita, saan pa'y naglunit ti sugat nga impaay na kada kayo. Pudno unay asaan a magunod tinaan-anay alinak ken kapya, aging nga agraira dagiti makakanigid a grupo, apasig ariribok, ken pananggundaway ti araramidan da. Ngamkas iti kanayon a maiwaragawag, saan nga agsarsardeng dagiti pannakabagi ti linteg ken ti gobyerno, tapno aggibos ti kinaranggas dagitoy a grupo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo,